أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ахир къиямасеб къоялъе сипат гьабулаго ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, гьединаб гьеб къо бугилаха гьеб. Жинда жаниб нилъеца нилъер боцӀиялъ, нилъеца дуниялалда кигӀан лъикӀаб рахъалде, кигӀан лъикӀал нухазда хвезе гьабунаниги, гьелъги мунфагӀат гьабулареб. ولا بنون, нилъеца нахъе тараб лъимал, наслу, кигӀан лъикӀал, цӀаларал, гӀамал бугел, нилъее кумек, шафагӀат гьабизе мустахӀикъал ругонаниги, гьезги мунфагӀат гьабулареб. إلا من أتى الله بقلب سليم. Гьединав гьев чиясани хутӀун, салимаб ракӀгун Аллагьасухъе вачӀарав. Салималъул магӀна гьабулаго гӀалимзабаз абулаго, салималъул магӀна бугила бацӀцӀадаб, сахаб ракӀ. Сундасан? Ширкалдаса бацӀцӀадаб, нифакъалдаса бацӀцӀадаб, квешал чинал тӀабигӀатаздаса бацӀцӀадаб. БацӀцӀадаб, сахаб, унтичӀеб ракӀ. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Бухариясги Муслимицаги бицараб тӀучӀаб хӀадисалда: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Нуж кантӀе, абулеб аварагас, нужеца гӀин тӀамила. ХӀакълъунго чиясул черхалда жаниб бугила цо точка, цо кесек. Жиб лъикӀлъидал иманалдалъунги, Аллагь лъаялдалъунги, берцинал тӀабигӀатаздалъунги, хӀалаздалъунги, лъикӀал гӀамалаздалъунги. Гьездалъун жиб лъикӀлъидал тӀубараб черхго лъикӀлъулеб. Жиб фасадлъидал, жиб куфриялдалъун, имагьалла шакдариялдалъун, иман загӀиплъиялдалъун, квешал тӀабигӀатаздалъун, рекӀелал унтабаздалъун жиб фасадлъидал тӀубараб черхго фасадлъулеб. ألا وهي القلب. Нуж кантӀила, гьеб точка кколила ракӀ. Гьединго Муслимица бицараб тӀучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Такъва абулеб жо, Аллагьас гьабе абураб гьабунгутӀизеги, Аллагьас гьабуге абураб гьабизеги. Гьелдаса нилъ хӀинкъи, гьелдаса нилъего цӀодорлъи гьаби. Гьеб жо бугила, аварагас лъабго нухалъ ишара гьабулев, гьале гьабал букӀунеб жо бугила гьеб. Каранда ишара гьабулев, гьаб рекӀелъ гьаниб жаниб букӀунеб жо бугила гьеб. Имам Муслимицаги Ибну Мажагьицаги бицараб гьединабго тӀучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. ТӀадегӀанав Аллагь валагьуларила, ай Аллагьас кӀвар гьабуларила, Аллагьасе къваригӀараб жо гурила нужер суратал чурхдулги нужер боцӀиги. Ай, Аллагьас вижарав вуго инсан. Гьав сахав ватаниги, я махал кус берцинав ватаниги, кус барав ватаниги, Аллагьас гьелда рекъон щибго букӀунаро. Я кири, я даража гьелда рекъон кьола. Гьединго боцӀулги балагьуларила. ГӀемерабищ бугеб, дагьабищ бугеб? Гьав бечедав, гьав мискинав вуго абунха, гьелде балагьун Аллагьас лагъзал рагьуларила. ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Аллагь валагьулила нужер ракӀазеги, гьеб рекӀелъ бугеб нияталда рекъон нужеца гьабулеб гӀамалалдеги. Нужер рекӀелъ щиб жо бугеб, ихласищ бугеб, имагьалла, камилаб иманищ бугеб? Гьелъул гӀаксалда рияищ бугеб? Иман загӀифлъийищ бугеб? Гьеле гьелде балагьула Аллагь. Гьелда рекъон бугила Аллагьас нужее гьабизе бугеб жо. Гьанже гьаб ракӀ абураб мехалъ, гьанже нилъер инсанасул черхалда жаниб бугоха чанго точка. Гьеб буго гьелда латӀифа абула, ал-латӀаифул инсания. Гьел руго тӀасан рихьуларел, квер кварщун лъаларел, ратуларел жал руго гьел. Гьеб буго гӀаламул мукашафа абулеб гӀаламалдасан жал. Гьелъ цо ккола гьеб ракӀги. Гьанже кинабго бачӀинахъего байбихьудаго ракӀалда бараб ккана. Гьанже сунца гьанилъе ракӀ къачӀалеб? Сунца нилъ гьеб рекӀелъ рукӀине кколел камилал хӀалазеги, камилал тӀабигӀатазеги рачунеб? Гьелде рачине нилъее лъураб жо буго тӀарикъат. ТӀарикъаталда жанибги рекӀел зикру абулеб жо. Гьеб буго бищунго ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабулеб жо. Гьанже цо-цо чагӀи рукӀунел руго, гьанже нилъер гьанир гьединав чи ватиларо, ватун вукӀинеги бегьиларо. Гьанже тӀарикъаталде вачӀунарев, тӀарикъат босуларев, абулеб жо гӀилла буго гьасул, дун чидай хӀалтӀулев чи вугила. Гьанже гьаб жо баянабила. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Гьаб аяталъе тафсир кьолаго гӀалимзабаз абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьасул мурад бугила, щиб абулеб Аллагьас? Аллагьас абулеб бугила, инсанас дуниялалда лъигӀан гьитӀинабниги лъикӀаб гӀамал жинца гьабунани, гьелъул кири гьесда ахираталда бихьила. Гьеб кибего инеро лъиего кьела. Инсанас дуниялда кигӀан гьитӀинабниги квешлъи гьабунани, гьелъул жаза, гьелъул данде гӀазаб-гӀакъуба гьесда ахираталда бихьила, гьес тавбуги гьабичӀунани, Аллагьги тӀаса лъугьинчӀунани, гьеб мунагьун цадахъ гьеб ахираталде анани, гьесда гьеб ахираталда бихьила. Гьес гьабураб мунагьалъул гӀакъуба-гӀазаб гьесие гурого цогидасе гьабула. Гьанже нилъеца гьабураб жо, нилъеца тӀарикъаталда жаниб гьарурал рудазул кири, гьеб нилъее буго, гьеб къусарасе гьечӀо. Гьеб буго нилъее бугеб жо, нилъ буго нилъего хӀалтӀулел ругел чагӀи. Нилъ къусарасе хӀалтӀулел чагӀи гуро. ГьагъадигӀанго тохаб, мекъаб, гьагъадигӀан жагьиллъи чиясул букӀунеб. Муртада Забиди абулев кӀудияв гӀалим ккола гьав, доб Имам Гъазалиясул ИхӀяалда тӀад ИтхӀаф абун 15 том буго кӀудияб энциклопедия буго, гьеб тӀехварав чи ккола. Гьас хъвалеб буго, муридила цо хасаб макъамалдеги вахинчӀого, гьенив вахизе заманги гьечӀого, гӀумру къокъаб букӀун, мурид хвейдал, устарас щиб жо гьабунги гьесие гьеб макъам балагьулила. Я устар, ас Аллагьасда гьарун, тӀад чӀун гьедин тӀалаб гьабулел гьеб. Яги гьеб муридасул бакӀалда живго чӀун, живго лъугьунила гъосие гъоб гӀамал гьабизе. Гьаниб балагьа, устарзабазе иш бугеб, устарзабаздаса нилъее иш бугеб. Имам Раббанияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, жиндирго «Мактубат» абун машгьураб тӀехьалда, инсанас тӀарикъаталдаги гьечӀев чияс гьабулеб гӀамал. Гьес букӀине кколеб хӀалалъ ихласалда, ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀамал гьеб гьабулеб батанани, гьелъухъ гьесие кири букӀинеб, кири щвечӀого букӀинарила гьесие. Амма гьесие Аллагь лъайги, Аллагь разилъиги, Аллагь лъайги, Аллагьасе гӀагарлъиги. Гьеб мехалда гьал берцинал гӀамал-тӀабигӀатал рачӀунги, ракӀ къачӀайги гьеб жо щоларила, гьеб жо гьесие букӀунарила. Гьанже гъоб тӀарикъаталда гьечӀев чиясул ихласалда, ракӀбацӀцӀадго гӀамал лъугьин, гьебги гӀажаибаб жо буго. Амма шаргӀалда гьадинаб къагӀида бугоха. Гьаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьаб хӀадисги буго гьалъие. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щив чи вунанигила жинца ГӀадамал цо лъикӀаб жоялде ахӀарав, гьелъие квер бакӀарав, гьелъие мисал бихьизабурав. Гьес, гьанже гъов чияс гъоб гӀамалги гьабурав. Гъов чиясе бугила, гъоб гӀамал гьабурав чиясе бугила, жинца гьабураб гӀамалалда рекъараб кири. Амма гьав сабаблъун ккедал гъолъие, гьасиеги бугила гъодинабго кири, гъода гурелъараб кири, гъосул кириялдаса щибго нукъсанлъичӀого. Гъосие щвараб кири гъосие бугила, гъода рекъараб кири, гьав сабаблъун ккедал гъос гьабураб жо. Гъосиеги бугила. Гьанже гьелъул хӀасилалда нилъеца хадур ругезухъе гьаб дин щвезе гьабунани, гьазда гьабги малъанани, хадур ругеца гъода гӀамалги гьабунани, гъода рекъонги хьваданани, гъозие гъолъул кири буго гьа, даражаги буго, макъамги буго, алжанги буго. Гьебго заманалда гъодинабго кири тӀаде нилъее бищунеб. Гьанже нилъ тӀоритӀарал, нилъеда гъо малъарал, нилъеда цере рукӀарал гъозие щолеб буго, нилъеца гьабураб гӀамалалъухъ нилъее щваралда релълъараб кири гъодинго. Гьанже палхӀасилалда кинабго умматалъ гьабураб гӀамалалъул кири щивасе буго, гъодинабго кири Аллагьас дандекъан аварагасе кьолеб буго, бищун цӀикӀкӀун. Хадур асхӀабзабазе, хадур табигӀиназе, хадур табигӀу табигӀиназе. Гьагъадин къагӀида буго Аллагьас лъураб. Нилъее, нилъер жо нукъсан толеб жо гуро гьаб. Аллагьас жиндирго фадлу цӀобалдалъун кьолеб жо буго гьаб. Гьаб нилъееги лъикӀаб жо буго гьаб щай, хадур ругел нилъер лъималги, цогидалги, нилъеца гъолъие хӀалтӀи гьабунани, нилъееги щвезе бугин. Гьанже гьеб рахъ босанани гьеб мехалда устарасе букӀина гьелъул мурид хьваданани, Аллагь разияб хӀалалда гьесие малъараб жоги тӀадкъараб жоги гьабунани, Аллагьас гьесие кьела. Амма гьеб гьасие нукъсанлъи кколеб жо гуро. Гьав гъосие хӀалтӀун щолеб жо гуро. Гьанже Аллагьасул руго сифатал. Аллагьасул руго ризкъи кьолев вуго Аллагь, нилъ битӀараб нухде тӀоритӀулев вуго Аллагь, нилъее кири кьолев вуго Аллагь, нилъее мунагь гьабурасе, гьеб мехалда гӀазаб-гӀакъуба гьабулев вуго Аллагь. Гьанже гьел киналго Аллагьас, гьел пишаби Аллагьас жинцаго гуро гьарулел. Гьел загьирлъула, гьел пишаби къватӀир рачӀуна, гьел лъугьуна Аллагьас бижараб махлукъаталдалъун. Нилъее ризкъи киса щолеб аслуялда, нилъее гьеб щола зодисанги ракьалдасанги. Гьеб буго нилъее ризкъиялъе аслу. Гьеб буго доб Аллагьасул жинца ризкъи кьолев абураб доб сифаталъе мазгьар абула гьаб. Гъоб наделаха гъоб Аллагьасул гъоб сифат, гъоб пиша хӀалтӀулеб бакӀ. Гьанже Аллагьас гьадинаб сифат буго жинца къосине гьарулев абураб. Аллагьас кин чи къосине гьавулев? Аллагьас бижун буго шайтӀан, иблисги, нафсги. Гьагъаре, гьагъалдалъун къосине рес буго чи. Гьанже Аллагьасул Аль-Гьади абураб сифат, жинца битӀараб нухде тӀоритӀулев. Гьеб сифаталъе мазгьарлъун, гьеб сифат жиндасан загьирлъараб бижи ккола Аллагьасул аварагзаби. Аварагзабазда хадур гъосул ирсилал. Ирсилал ккола гьеб тӀарикъаталъ усаги. Гьанже гьединго нилъер гьаб дин буго лъабго аслуялдасан гӀуцӀараб жо. Гьаб буго лъабго рохди, лъабго хӀубиялда тӀад бараб жо. Иманги, исламги, ихсанги. Иман ккола гьаб гӀакъида абулеб жо гьа, нилъер кинаб пикру, кинаб ракӀчӀи нилъер букӀине кколеб, Аллагьасулги, аварагзабазулги, цогидалги гьаб. Малаикзаби тӀахьалда бакӀ. Ислам ккола нилъеца гьабулеб гӀамал, загьираб гӀамал. Гьаб жо гьабизе ккола, гьаб жо тӀадаб буго абун гьабула, гьаб жо хӀарамаб буго абун тола, гьаб жо суннатаб буго гьабула, гьаб карагьатаб буго абун тола. Гьаб ккола ислам. Гьанже ихсан ккола гьа, ихсаналъе, ихсан щиб абунани, Ибн ХӀажарас жиндирго доб имам Нававиясул 40 хӀадисалдаса данде гьабураб тӀехь буго Ал-АрбагӀин абун. Гъода хъвараб шархӀ буго гъосул ФатхӀул Мубинилан, гъода хъвалеб буго гъос прямо ихсан кколила гьаб тасаввуф гьабулеб жо, гьаб тӀарикъат. Гьанже гӀадамал рукӀуна кӀиго батӀиял. Цо руго гьасда абула мажзуб абун, гьал руго Аллагьасе щварал чагӀи. Щибго гьечӀого Аллагьас жазаб абулеб ккола гьаз цӀай абулеб жо. Аллагьас жиндирго цӀан арал чагӀи. Гьел рукӀуна цӀакъ къанагӀатал чагӀи. ЦӀалда нилъер росулъ дов ХӀасан шейх абулев, дов баракат щвев, дов мисалихъе гьев кколев гьав цо чи мисал. Гьадин хосу чӀвараб гьаниб вахъун вуго цо чи. Гьединал къанагӀатал рукӀуна. ХутӀарал рукӀуна, жалго Аллагьасе ине кколел, жалго хӀалтӀизе кколел. Нилъ руго гьел. Нилъеца хӀалтӀи гьабизе кколел. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьалъарал гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.